Mohon maaf, eh. Berarti yang mi Desa Ngaja, micoba noro mbanua Desa Kajamanu. Bisa dulu deh kena sa. Ada di Fahru. Mau apa deh, guna sa. Ya, saya mau ibu. Iya, tele mege sama, so perhatikan mege. Ada jama ke baru upar sudah. So kan noneke mege.